Hai Sobat Reso, kita ada kabar baru nih Sob. Sekarang kita kedatangan mesin baru, Jiwei Digital Cutting. Ini bukan mesin cutting biasa loh. Mesin ini jago banget buat motong bentuk pola. Mau bikin packaging satuan, tas custom, stiker potong putus, kartu nama premium, maupun produk custom lainnya. Dengan fitur unggulan yang presisi, cepat, rapi, dan mampu menangani beragam material yang lain. Pokoknya siap menjadi solusi kreatif, ekonomis, dan lebih praktis. Dengan mesin baru ini, semua kebutuhan produk kreatifmu beres tanpa drama. Resolusi digital printing tercepat, terbaik, terpercaya.